Allah tak bertempat. Allah mawjud bila makan. Allah bukan duduk di atas kursi. Allah bukan menetap di atas arash. Allah sudah ada sebelum tempat itu ada. Lalu Allah menciptakan arash. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kita, kalau Allah kita agungkan, kita muliakan, kita tinggikan, kita besarkan, maka yang lain daripada itu menjadi kecil. Maka anak-anak kita pun kita ajarkan tentang tauhid ini. Sesiapapun yang tinggal di negeri Melayu Nusantara ini pasti percaya kepada setan, kepada hantu, kepada apapun namanya. Termasuklah anak saya. Anak saya kecil tanya, "Baba, ada hantu?" Kata saya, baca doa. Apa doa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban. Itu doa makan dia sekali. Sebenarnya saya nak tanamkan dalam diri dia, kau jangan takut. Kita ni besar, kita ni mulia. Saya 6 bulan sekali masuk ke hutan, jumpa suku asli, macam-macam suku dalam hutan. Awal-awal saya balik dari Maghribi tahun 2008. Tahun 2008 saya balik. Awal sekali saya nak masuk ke hutan, semua orang takutkan saya. Ustaz, jangan masuk ke hutan. Kenapa macam tu? Beberapa orang yang sudah masuk hutan tak balik lagi, nikah dengan orang hutan. Sampai sekarang saya tak ada nikah. Nanti Ustaz kena racun, nanti Ustaz kena macam-macam. Kita tak takbur, kita tak sombong. Sebab takbur tak boleh. Saya katakan, insya Allah kita berlindung kepada Allah. Bila kita lalu di sungai, kita lalu di tempat yang kata orang takut, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Termasuk almarhumah mak saya pun takutkan saya. Aku takut, anak aku tak banyak. Kau anak pertama, adik engkau 2 lelaki, aku tak ada anak perempuan. Nanti bila engkau masuk macam mana? Macam mana saya nak yakinkan almarhumah mak saya? Kata saya, "Mak, aku ni dah 4 tahun di Mesir." Rupanya kalau dah 4 tahun di Mesir macam mana? Aku baca ada di newspaper, siapa yang dah di Mesir lama, maka dia tak diganggu jin lagi. Kenapa? Karena kata jin tu, "Ani dah dekat dengan Fir'aun." Oh, kata mak saya, betul juga gitu. Sebenarnya tak ada. Saya memang adalah terbaca orang tulis. Katanya kalau orang dah jumpa dengan Fir'aun, jin-jin yang lain tu rasa segan sikit. Besar ni kata dia. Kita bukan kerana dekat dengan Fir'aun, bukan kerana dekat dengan siapapun, sebab kita bersandar kepada Allah. Langkahkan kaki, Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Saya berangkat ke Kahira tahun 1998. Selepas tak ada keluarga, tak ada kawan, tak ada sahabat, siapa tempat bersandar, siapa tempat minta tolong. Kita diajarkan pada tauhid, idza sa'alta fas'alillah. Kalau minta, mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau minta tolonglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersandar kepada manusia, kecewa. Pagi menjadi kawan, petang menjadi lawan. Berharap kepada sahabat, sakit hati. Bersandar kepada pohon yang besar, tumbang. Bersandar kepada harta, binasa. Bersandar kepada Allah, dia tidak akan sia-siakan kita. Inilah tauhid. Tadi Ustaz kata akidah. Akidah sebab dia 2 tali yang disimpul mati. Disebut juga dengan tauhid. Karena dalam Islam ini tauhid dari kata wahada, yuwahhidu, tauhid. Berani masuk Islam, berani mengatakan saya hanya meminta kepada Allah, la ilaha illallah. Itulah tauhid kita. Berapa kali kita ucapkan la ilaha illallah? Subuh azan, asyhadu an la ilaha illallah. Kita jawab azan, asyhadu an la ilaha illallah. Azan 2 kali. Selepas itu iqamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah 3 kali. Qabliyah subuh, asyhadu an la ilaha illallah 4 kali. Salat subuh,
asyhadu an la ilaha illallah 5 kali. Duduk di masjid, selepas itu solat sunat isyraq 6 kali, solat duha 7 kali, qabliyah zuhur, solat zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, solat asar, qabliyah maghrib, solat maghrib, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, solat isya, ba'diyah isya, tahajud, witir. Kenapa kita selalu ulang-ulang? Dalam tarekat, orang yang berzikir dia ulang-ulang la ilaha illallah. Kenapa mereka kalau berzikir itu kepalanya ke kiri? Sebab jantung di sebelah kiri, pukulan Allah pada jantung. La ilaha illallah bagi mereka yang mengamalkan tariqah Naqsyabandiyah. Tapi bagi kita yang tak mengamalkan, kita cukup berzikir biasa saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab banyak kita tengok orang berzikir, dia tengok orang lain kepala bergoyang, dia ikut juga. Bila ditanya kawan, kenapa kau bergoyang kepala? Saya tengok dia bergoyang, saya goyang pula. Itu ada kaifiat, dia ada cara. La ilaha. Saya tidak menyembah batu, saya tidak menyembah kayu, saya tidak menyembah hantu, saya tidak menyembah makhluk. La ilaha illallah. Allah ke dalam tangkai jantung. Allah tak bertempat. Allah mawjud bila makan. Allah bukan duduk di atas kerusi. Allah bukan menetap di atas arash. Allah sudah ada sebelum tempat itu ada. Lalu Allah menciptakan arash untuk menunjukkan dia maha kuasa. Allah tetaplah sedia kala. Kalau Allah berpindah, Allah bertempat, Allah duduk, maka batallah sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Allah tidak sama dengan makhluk. 2 ayat. Ayat yang pertama, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat yang kedua, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Jadi tauhid inilah yang kita kuatkan dalam hati. Tapi tauhid ini tanpa ilmu, dia hanya hampa, dia hanya kosong. Maka tauhid ini yang kita kuatkan kepada anak-anak kita. Ketika tauhid sudah kuat dalam hati, maka orang yang berjihad fisabilillah berdarah-darah dengan yang duduk di atas katil sama darajahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Keberanian tidak membuat cepat mati, ketakutan tidak membuat lambat mati. Orang kalau tidak bertauhid takut. Tentara Israel ketika ditangkap oleh pasukan Palestina, ditangkap, dibawa. Apa yang terjadi? Beberapa tentara Israel yang terbunuh diambil oleh orang Palestina, dibawa. Rupanya manakala dibuka pakaiannya, dia pakai pampers. Sebab ketakutan. Berani berperang karena dibayar. Kenapa orang Palestina tidak pindah? Kenapa mereka tetap bertahan? Karena keyakinan yang kuat bahwa bagi mereka iskariman, hidup mulia, atau mut syahidan, atau mati syahid. Bagi mereka tidak ada kemuliaan yang paling indah selain daripada mati syahid. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok pagi semua nak pergi ke Palestin. Kita menolong Palestin sekarang musim sejuk. Tak ada musim sejuk yang paling sejuk daripada Desember, Januari. Maka pada saat itu apa yang boleh kita kirimkan? Selimut, baju, semua kita kirimkan. Yang tak boleh menjahaza ghazian. Siapa yang menyiapkan alat perang faqad ghaza, dia sama dengan orang yang berperang fisabilillah. Kalau tak boleh kita kirimkan, kita support bantuan, maka kita doakan mereka. Saya setiap khutbah naik ke atas mimbar, tidak pernah sekalipun khutbah Jumat yang kosong daripada doa untuk Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Suara menggelegar salat Jumat. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Berapi-api ustaz di atas mimbar mendoakan Palestin. Jamaahnya pula tertidur. Itulah senjata ad-doa, silahul mu'min. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka yang berjuang itu mati. Bal ahya, mereka hidup. Mereka hidup. Kalau memang mereka hidup, mana mereka? Walakin la tash'urun. Kamu tak boleh merasakan kehidupan mereka. 2 kali Allah ulang dalam Al-Quran. Bal inda rabbihim yurzaqun. Mereka mendapatkan rezeki
dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan kerana kita tak tahu lalu kita katakan tak ada. Berapa banyak perkara yang kita tak tahu pernah ada tapi kita tak ingat.